Fàilte gu na Naidheachdan aig 8 uairean, is mise Iona NicIllEasa. An ceann naidheachdan a-nochd. Tha na riots fhathast a' tachairt ann an Sasainn airson an còigeamh oidhche. A-nochd, tha David MacDonnell anns an stiùidio airson a bhruidhinn mu dheidhinn òigridh an latha an-diugh. Dè am beachd agad mu dheidhinn dè tha a' tachairt? Uill, tha aon fhacal agam airson, agus 's e sin sgriosail. Nuair a bha mise an uair 60 agus bha mi 10 mionaidean fadalach airson mo dhìnnear, bha mi a' faighinn sgloc timcheall mo chluais. Ach a-niste, tha na clann dìreach a' ruith timcheall agus a' dèanamh mar a thogras iad. Inntinneach, agus cò nad bheachd-sa a tha as coireach airson na riots seo? Tha mise a' smaoineachadh gur e dà rud as coireach airson. 'S e an television a th' ann agus 's e na pàrantan. Chan eil na pàrantan a' cumail smachd air na cloinn aca. Agus Tha mi duilich, tha feum agam stad a chur air an-dràsta. Tha naidheachdan a' tighinn a-steach, tha riots a' briseadh a-mach anns an Eilean Sgitheanach, agus tha sinn a' dol beò gu Sophie Tinney anns an Eilean Sgitheanach. Taing, Iona. Tha mi a-nis air an Eilean Sgitheanach, ach chan eil buileach fios againn dè tha dol ceàrr. Tha a h-uile duine a' ruith mun cuairt agus ag èigheach. Tha mi a-nis còmhla ri Roisin, a bha ann an tubaist còmhla ri na rioters. So, Roisin, dè thachair? Uill, bha mi dìreach a' ceannach bainne bhon bhùth, ach nuair a bha mi a' tighinn dhachaigh, mhothaich mi gun robh fuaim neònach a' tighinn bhon einnsean a' chàr. Sa mhionaid stad an càr agam, agus an uair sin bha buidheann de dheugairean le hoodies a' ruith suas thugam. Ciamar a tha thu a' faireachdainn a-nis? Uill, tha mi beagan... Ò, tha mi duilich, tha sinn an link sin air chall agus chan eil sinn buileach cinnteach càit an deach sinn ceàrr. Seo an dìreach rud a tha mi a' bruidhinn mu dheidhinn. Tha e a' dol timcheall na h-òigridh againn mar tinneas. Chan eil fhios aca cuin a tha an àm ri stad. A-nis gu Claire NicNeacail ann am Peairt. Tha sinn ann am Peairt. Chan eil na rioters an seo fhathast, ach tha na rioters ann am Peairt! Tha na rioters ann am Peairt! A bheil thu a' faicinn seo? Thèid sinn a dh'fhaicinn. Tha gille air tuiteam far a' bhaidhsagal aige. Tha coltas gu bheil iad a' goid. Tha na rioters ann am Peairt. Tha na rioters ann am Peairt. Tha e dìreach craicte. Dè am freagairt? Obair chruaidh. 'S e sin an dearbh rud. Cha do rinn e cron ormsa is cha dèan e cron orrasan nas motha. Dè mu dheidhinn seirbheis nàiseanta, no fiù 's am belt? Carson a chaidh iadsan a-mach à bith? Ò, tha mi a' faighinn reports. Tha na h-òigridh faisg. Tha iad ann an togalach. Tha na h-òigridh anns an stiùidio. Tha na h-òigridh anns an stiùidio. Is mise Iona NicIllEasa. Oidhche mhath. an cànan riaghaltais. Clann an là an-diugh. Chan eil iad cho dona ri sin.